Poštovanje dame i gospodo, moje ime je Goran Obradović, a ovo je 10 efikasnih vežbi u partijeru koje možete da izvedete kod kuće. Prva vežba, izležeće pozicije na leđima sa sabijenim kolenima, noge obarate ka jednoj, a zatim ka drugoj strani. Trudite se da vam lopatice sve vreme budu na zemlji, da ne rotirate gornji deo tela. Druga vežba, izležeće pozicije na leđima. Jedna noga je ispružena, a druga podignuta gore u prednoženje. Gornjom nogom opisujemo polukrug tako što nogu obaramo na jednu, odnosno na drugu stranu. Ponovo se trudite da lopatice budu na zemlji i da se gornji deo tela ne rotira. U trećoj vežbi izležeće pozicije na boku, ruke su u predručenju, radimo torziju trupom. Ovaj pokret otvaranja, odnosno opisivanja polukruga gornjom rukom, dovodi vas u poziciju da obema lopaticama dodirujete zemlju i da su ruke u odručenju. Vratite se nakon toga u početnu poziciju. U četvrtoj vežbi iz klečeće pozicije dovodimo kičmeni stub iz pozicije uvijenih leđa u poziciju okruglih leđa. Kada su leđa uvijena, vršite udah, odnosno dubok izdah, kada su leđa okrugla. U petoj vežbi iz klečeće pozicije jednu ruku podižete od zemlje, provlačite je ispod ruke na kojoj je oslonac, a zatim se vraćate u početni položaj. Kada ruku provučete, idite toliko da ramenom dodirnete podlogu, zatim se vratite u početnu poziciju. U šestoj vežbi iz klečeće pozicije oslonac prebacujemo na podlaktice. Jedna ruka ide od zemlje, stavljamo je o potiljak, a zatim vršimo torziju trupom. Bitno je da izvršite torziju, a nakon toga laktom ruke koja je o potiljak dodirnete pod. Izvedite sa jedne strane, a zatim drugu ruku stavite od potiljak i uradite i sa druge strane. U sedmoj vežbi se iz dečije pozicije prebacujemo u kobra poziciju. Kada se prebacite u kobra poziciju, vodite računa da ramena ne idu napred, već da grudi izbacite u prvi plan i glava blago ka gore. Osma vežba škorpija, iz ležeće pozicije na stomaku, ruke su u odručenju, odižete desnu nogu i krećete se prema šaci leve ruke, a zatim podignete levu nogu i krećete se prema šaci desne ruke. Ovu vežbu izvodite sporo i trudite se da nogom priđete što je moguće bliže šaci. Deveta vežba. Ovde možete da iskoristite jastuk, tako da oslonite koleno na isti. Druga noga ide u iskorak, ruke postavite na koleno, noge iskoračne i zatim radite blaga zibanja. Deseta vežba je izdržaj u dubokom tučnju. Ukoliko niste u mogućnosti da izvedete ovu vežbu, prvo sa pozicije kolena postavite jednu, zatim drugu nogu i pokušate da pronađete ovu poziciju. Ukoliko i dalje teško da dođete u poziciju dubokog čučnja, postavite jednu nogu, zatim blagim rotacijama u zglobu tog kuka opustite zglob kuka. Nakon toga pokušajte ponovo da dođete u poziciju dubokog čučnja i da se nekoliko sekundi zadržite u istoj. Ukoliko ste komfortni u ovoj poziciji, slobodno širenjem ruku možete dodatno da opustite kukove. Ukoliko vam i to ne predstavlja veliki problem, možete komotno rukom da pogurate koleno ka spolja sa jedne i druge strane. Ukoliko spadate u stariju grupu ljudi, moguće je da će poslednje dve vežbe da vam budu malo izazovnije, tako da ih slobodno možete i preskočiti. I time smo završili 10 vežbi koje mogu biti korisne za sve. Za starije građane ove vežbe za početak mogu da budu dovoljne. Za one koji su u treningu, koji su aktivni, svakako tek smo počeli sa treningom.
ispratite sledeće videe, vežbe za aktivne i vežbe za one koji žele izazov. Vidimo se u narednim klipovima.